Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo everyone. Di video kali ini aku akan menceritakan tentang wahyu pertama Nabi, yaitu kisah tentang pengangkatan Muhammad menjadi Nabi. Ketika umur Nabi mencapai 40 tahun, beliau sedang mengasingkan diri dari kaumnya untuk menghindari kesibukan duniawi yang sia-sia. Dengan berbekal sebuah roti yang terbuat dari gandum dan air untuk minum, beliau pergi ke Gua Hira di Jabal Nur yang jaraknya sekitar 2 mil dari Mekah. Suatu gua yang tidak terlalu besar, yang panjangnya 4 hasta dan lebarnya 3/4 hingga 1 hasta. Terkadang beberapa keluarga beliau menyertai Nabi ke sana. Di Gua Hira ini, beliau menghabiskan waktunya untuk beribadah, memikirkan keagungan alam di sekitarnya dan kekuatan tak terhingga di balik alam. Beliau tidak pernah merasa puas melihat keyakinan kaumnya yang penuh kemusyrikan dan segala persepsi mereka yang tak pernah lepas dari tahayul. Pilihan beliau untuk mengasingkan diri ini termasuk satu sisi dari ketentuan Allah atas diri beliau, selagi langkah persiapan untuk menerima utusan besar yang sedang ditunggunya. Ruh manusia manapun yang realitas kehidupannya akan disusupi suatu pengaruh dan dibawa ke arah lain, maka ruh itu harus dibuat kosong dan mengasingkan diri untuk beberapa saat, dipisahkan dari berbagai kesibukan duniawi dan gejolak kehidupan, serta kebisingan manusia yang membuatnya sibuk pada urusan kehidupan. Begitulah Allah mengatur dan mempersiapkan kehidupan Muhammad untuk mengemban amanat yang besar, mengubah wajah dunia, dan meluruskan garis sejarah. Allah telah mengatur pengasingan ini selama 3 tahun bagi Rasulullah sebelum membebaninya dengan risalah. Beliau pergi mengasingkan diri selama 1 bulan dengan disertai ruh yang suci sambil mengamati keajaiban yang tersembunyi di balik alam nyata. Hingga tiba saatnya berhubungan dengan keghaiban itu tatkala Allah sudah memperkenalkannya. Selagi usia beliau genap 40 tahun, suatu awal kematangan, dan pada usia inilah para rasul diangkat menjadi rasul. Mulai tampak tanda-tanda nubuah yang menyumbul dari balik kehidupan pada diri beliau. Di antara tanda-tanda itu adalah mimpi yang hakiki. Selama 6 bulan, mimpi yang beliau alami itu hanya menyerupai fajar subuh yang menyingsing. Mimpi ini termasuk salah satu bagian dari 46 bagian dari nubuah. Akhirnya, pada bulan Ramadan pada tahun ketiga dari masa pengasingan di Gua Hira, Allah berkehendak untuk melimpahkan rahmat-Nya kepada penghuni bumi, memuliakan beliau dengan nubuah, dan menurunkan Jibril kepada beliau sambil membawa ayat-ayat Al-Quran. Pada hari Senin, malam tanggal 21 dari bulan Ramadan, atau bertepatan dengan tanggal 10 Agustus 610 Masehi, usia beliau saat itu genap 40 tahun, lebih 6 bulan dan 12 hari menurut perhitungan kalender Hijriah, atau 39 tahun lebih 3 bulan 20 hari menurut perhitungan kalender Syamsiah. Aisyah menceritakan kisahnya. Aisyah berkata, awal permulaan wahyu yang datang kepada Rasulullah ialah berupa mimpi yang hakiki di dalam tidur beliau. Beliau tidak melihat sesuatu di dalam mimpinya, melainkan ada sesuatu yang datang menyerupai fajar subuh. Kemudian beliau paling suka mengasingkan diri. Beliau menyendiri di Gua Hira dan beribadah di sana pada malam-malam hari sebelum pulang ke keluarga dan mengambil bekal. Beliau menemui Khadijah dan mengambil bekal seperti biasanya, hingga datang kebenaran tatkala beliau sedang berada di Gua Hira. Malaikat mendatangi beliau seraya berkata, "Bacalah." Dia memanggangiku dan merangkulku hingga ketiga kalinya hingga aku merasa sesak. Kemudian melepaskanku lalu berkata, "Bacalah dengan menyebut nama Rabbmu yang menciptakan. Dia telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah, dan Rabbmu lah yang maha pemurah, yang mengajarkan manusia dengan perantara Al-Qalam. Dia mengajarkan kepada manusia apa yang tidak diketahuinya."
Quran Surat Al-Alaq 1-5. Rasulullah mengulang bacaan ini dengan hati yang bergetar. Lalu pulang menemui istrinya, Khadijah binti Khuwailid, dan seraya berkata, selimutilah aku. Maka beliau diselimuti hingga badan beliau tidak lagi menggigil layaknya terkena demam. Apa yang terjadi padaku? Beliau bertanya kepada Khadijah. Maka dia memberitahukan apa yang baru saja terjadi. Beliau bersabda, aku khawatir terhadap keadaan diriku sendiri. Khadijah berkata, tidak demi Allah. Allah sama sekali tidak akan menghinakanmu. Karena engkau suka menyambung tali persaudaraan, ikut membawakan beban orang lain, memberi makan orang yang miskin, menjamu tamu, dan menolong orang yang menegakkan kebenaran. Selanjutnya, Khadijah membawa beliau pergi menemui Waraqah bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza, anak paman Khadijah. Waraqah adalah seorang Nasrani semasa jahiliyah. Dia menulis buku dalam bahasa Ibrani dan juga menulis Injil dalam bahasa Ibrani. Dia sudah tua dan buta. Khadijah berkata kepada Waraqah, wahai sepupuku, dengarkanlah kisah dari saudaramu Rasulullah. Waraqah bertanya kepada beliau, apa yang pernah kau lihat, wahai saudaraku? Rasulullah mengabarkan apa saja yang telah dilihatnya. Akhirnya Waraqah berkata, ini adalah namus yang diturunkan Allah kepada Musa. Andaikan saja aku masih muda pada masa itu. Andaikan saja aku masih hidup tatkala kaummu mengusirmu. Benarkah mereka akan mengusirku? Beliau bertanya. Benar, tak seorang pun pernah membawa seperti yang engkau bawa, melainkan akan dimusuhi. Andaikan aku masih hidup pada masa nanti, tentu aku turun membantumu secara sungguh-sungguh. Waraqah meninggal dunia pada saat-saat turun wahyu.